wonderful and amazing people. Tori wowo, tori full everywhere. Kasala burst. Hey, hey. It is not a small something, no. Make una come see wetin person dey do person. This life, it is always good to be good. Bad thing no good, bad thing no good. When we go dey tell some people, they feel they can just come up with anything to cover their evil. Now wey be say una actor don already come social media, come make the world see the kind of person wey him be. Omo, is there any way wey this man go fit take escape the drags of online in-laws? The answer is no. And wetin you bring out, na online in-laws dey follow and dey sell so. Like this, like this, my wonderful and amazing people. The strategy of Judy Austin don come out to the limelight. And this thing so dey pain Judy Austin. We know say the actor dey very, very manipulative. But still, Judy Austin play a long role with this man. Why? Because this man na one person wey be say e like make somebody dey massage e ego. Once you dey massage Yul Edochie ego, oh boy, yeah, the guy go dey rejoice, he go dey celebrate. But that don't really determine that you are doing him any favor. After all, the man love himself. He no even love Juju Austin. The truth be say, Juju Austin expected that the moment wey Queen May Edochie tell Yul Edochie say she no want polygamy, which Judy Austin and Yul know very well say Queen May wasn't going to accept their polygamy lifestyle. So Juju Austin was expecting Yul Edochie now to take it to the peak. Like, Yul Edochie go come carry her, enter online, show them say they want to marry her. You know, all these things na one thing wey Juju Austin and him family so believe in so much, expecting say they will come pay bride price. But the something surprise Juju Ekwensu Nwụrụ, the husband snatchy snatchy say, ah, after the last palm wine wey Yul carry Ogbo Manu people go pay for Juju Austin family people, go drop. Juju Austin is still strongly surprised. Say, oh, oh, this man wey they call you, he no dey talk about marriage dey come. How many of you saw a write-up coming from Juju Austin's cohort talking about you want go pay bride price? Say they want to do heavy marriage. Say you don dey prepare to go marry Juju Austin legally, as in, eh? I come just dey laugh. I say, oh boy, marry you legally for where? When you don already born how many children? When May Edochie and you married, there was nothing like that. Your case, you don already born for am. You don already offer yourself. You don already go look for Ogbo Manu. The person that is desperate for this marriage now, na you, Juju Ekwensu Nwụrụ Anwụ, the husband snatchy snatchy. Na you want the marriage, and guess what? Like this, when I come see wetin happen. Before they make I welcome una first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My country people, oh, I welcome una. In case you have not subscribed to my channel called Patience Blogs TV, please don't forget to subscribe, like, share, turn on notifications so you'll be notified anytime I drop a new one. A very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. And to my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you haven't joined our channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, we appreciate you so much. My wonderful and amazing people, eweleke now. Like this, everything don begin dey suburban. Everything wey Juju Austin be don dey expect, e no reach him hand again. Eweleke now. Abeg o, I only get two channels and all my platforms are always with blogs. I have Patience Blogs TV and Patience Blogs Official. Please be guided. All my platforms get blogs, and you go definitely hear my voice on all my platform. There is a person using a similar channel name to this very particular channel name. So be guided. Thank you so much. Make we enter gist. Like this now, they say Juju Austin dey very, very sad. Why? Because the things wey she dey expect make e don take place never still take place. First of all, be say, as far say na May na don decide say, okay, you know what? I don't want this marriage no more due to everything wey you don do to the extent and to the extreme. After losing a son, the man come media, come dey dance. Which woman go wan follow such man stay? A man who could do that go fit buy you. Yes. So now, May Edochie don already make her intention clear say she wan leave since the man feel say he need to number her. She says she doesn't want to be numbered. After that very event, Judy Austin expected Yul, according to their plans, according to how Yul take plan and say, this is the reason why they went to rent oil seller to represent Pete Edochie and the rest for the palm wine Yul went to drop into Judy Austin's father compound using fake kinsmen, those oil sellers. So Judy Austin is expecting that as May just talk that one, after all, she don born. You know, she get Galaxy, she get Pete by force. So she expect say Yul go just rush now, go carry him father. That was the deal because, and that was the reason why Judy Austin dey always dey praise Sir Pete that time. You are the great son of your father. Odogwu, go to the front. Nothing happened. All these things. Judy Austin know very well that the Edochies, they like hype. I'm telling you the truth. They like hype. Even the father of Yul Edochie like hype. And the father of Yul Edochie na very, very proud person. So Judy Austin expected that the families, they go come tell and say, okay, e don be like this already. All right, make we go return bride price and then make May Edochie and Yul. I mean, make Judy Austin and Yul, make dem come do their marriage. You know, that their traditional marriage. So right now, Judy Austin see am say Yul Edochie no dey even dey talk about her traditional marriage. Na only that palm wine wey the man don go drop for the family house. That one na be the only thing wey Yul don drop. Yul has refused to talk about marriage with Judy Austin. So now Judy Austin dey sad. Judy Austin don already discuss am with her sister wey dey claim blogger wey no be blogger. So that Judy Austin sister wey dey claim blogger wey no be blogger, that one go carry the narrative go give Judy Austin's cohort wey be also desperado like Judy Austin, say make dem dey sing am say Yul go soon go marry Judy Austin. Say na very, very lavishing marriage na im wan take place. Right now, my country people, no be small thing. Yul Edochie not ready to do anything like that marriage wey Judy Austin wants. Yes, Yul Edochie say lie lie, he no dey marry. He no even ready to divorce Queen May. He no ready to divorce Queen May. And this one na one of the things wey be say the man dey use to take dey sustain himself. Because he know say anytime wey he just let Queen May move, Queen May go go, no go look back. The man know say Queen May don reach the limit wey she go fit take from am. So anything to take keep the woman, not as in keep the woman around, Yul is willing and ready to do it. So Judy Austin dey wonder, say, why would Yul Edochie still want to continue? So Judy Austin needed to strategize with her sisters. That her sister wey dey blog, say make e come talk am for media, say they go soon marry, say that they dey plan a very lavish marriage wey go soon take place, which is a huge lie, a very big one. Person wey not ready to want divorce, person wey not ready to want. I know say many of una go say, ah, but na because of the mansion. Yes, but why the man no wan let the mansion go? After all, he say na Odogwu. Odogwu can also go and build another mansion and put Judy Austin there if you so believe so much that you are truly Odogwu. Is it not how they do it? Why would you depend on Queen May's own mansion? Let's not forget, this very mansion wey the man dey claim so, Yul know say no be him get that mansion. Say na Queen May, na him get the mansion. But still, Yul Edochie dey lie say na the mansion, say May must give her him own part. Using that to delay Juju Austin. Juju Austin sef don even know sef say Yul is not ready to marry her. They say gbege be enter between Yul and Judy Austin. Mama Rita Edochie coming to remind Judy Austin say na Ogbomanu people, na dem be the persons wey come represent am, represent the Edochies for Yul dropping palm wine for Juju Austin papa house is a huge pain to Juju Ekwensu. Yul Edochie refuse to pay bride price. Yul Edochie no fit pay bride price because he go always need the father to follow and go pay the bride price. That one no happen, and that thing dey pain Judy Austin. My people, no be small matter dey for ground o. Me, I just want my queen to be free. Yul Edochie should know that he has bitten more than he can chew and let May go. If you like, you no marry Juju Austin. That one no concern us. But me, I know say karma must definitely visit Juju Ekwensu Nwuranwu and you. I go leave am for here, but don't forget to like and share this video. Drop your constructive opinions on the comment section. Patience Blogs TV, and I will catch you guys in my next one. Thanks for watching, people. Bye bye.